Papia riba argan oil y tur hende muher sa exactamente di kico bo ta papiando. No solamente el a proba di ta e producto mas revolucionario, traha di ingredientenan exotico di e momento, pero awor ke ta mustra nan ke ta mucho mas cu un bon cuido p'e cabey. Bo ta hañ'é den un liña extenso di cuido di cabey, cuido di piel y hasta den su version culinario. Ta parse cu apenas nos ta conociendo e aplicacion basico di asina yama argan oil. E azeta aki procedente di Morocco tin beneficionan inigualabel pa e cabey y cutis. E argamidas ta componi door di argan oil, esta simia, anto e ta e ta locual su funcion ta ta pa restaura e cabey. Aparte di esey no solamente e ta hidrata, sino argamidas ta componi tambe pa restaura e cabeynan cu ta damage. Ke men e tin diferente funcion, for di e shampoo te na e moisturizer treatment. No ta solamente cabey argan oil ta restaura, e ta rico den antioxidante y, den version puro, e ta contraresta cicatriz y aruga y ta hidrata danki na su propiedadnan y sin plug bo porionan. En realidad, bo ta haya bastante variedad den e liña di producto di Garcia's Trading. For di klei pa bo mascaria, p'e liña completo pa bo cabey den e marca Argan Midas. Ta un liña cu ta pa diferente tipo di cabey. Ke men e manera di usa ta cu den bo caso bo cabey ta fini, ya, y pa e no e traha menos den bo cabey y no haci hopi suave y pa e no bira vet, locual nos ta haci usa menos cantidad di e crema, anto nos ta aplik'é di punta bin memey. Pakico? Pasobra pa evita cu e por yega bo cuero, pasa asina bo cabey no ta bay bira vet lihe. Cabando cu e prome parti, nos ta pasa na e parti di blow e cabey cu nos ta haya e leave-in conditioner. Anto e leave-in conditioner ta tin dos parti y e tin funcion pa dos tipo di cabey. Ke men bo ta hay'é pa cabey normal, den e caso aki pa bo tipo di cabey, y nos ta hay'ele pa cabey krul. Ok, ki funcion esaki tin? Esaki tin cu ta bay, e ta bay traha cu bo cabey, e ta protege bo cabey di e calor di e blower, e tin SPF cu ta protege bo di e solo y e clima cu nos tin, e salpeter. Imagina bo cu pa bo cutis tambe nan tin e cuido cu SPF? Esaki ta e resultado, boso por ripara con saludabel y cu cuanto brillo e cabey ta mustra, ke men tur esaki ta pa medio di e productonan di Argamides. Bo ta haña Arganmidas y e otro productonan di Garcia's Trading na Heaven's Hair Studio y otro salonnan di beyesa renombra rond nos isla. Check nan out riba Facebook pa mas detaye.